Shalom, horas ma di hita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion, imana tarsurat di Nehemia bidusia ayat 30 sada. Laus songonoma didok disi. Alai binahen ni asini roham akka nagudangi, dang lausun siap nasida di baheko. Jaladang ditadi koko nasida. Ai debata parasi roha jala pardenggan basa doho. Ido sahakna. Hado holong. Hado ubahen na tadoki holong. Kurang dosian hita mabahen pangatusion ni holong. Molo na denggan na hujalo sian halak manang sian isepe, ido holong. Manang akka pangalaho na sumabahen jut ni roha. Ido holong na siadongan. Molo hata si paingot picang-picang songoni nang uhum dang tadoki holong. Bodoi gabe tadok hajukaton. Ido ubahedang 3 halak narade di paingot, jala di paingoton. Dikritik manang mengkritik. Dang 3 halak narade di picang. Apalagi dang 3 halak narade majalo muruk ni dongan, ala ni hahurangan ni parange niba. Jojodo hita menilai holong ni roha ni debata, molo saut nata pangido. Saut nata parasita. Jalatung sohurangak kita di ngolut taon. Alai moloro arsak na hurang sikop di rohatta, say tado doi hajukaton manang uhum nasala siad debata. Atong holong ni roha ni debata sa sitong na ima molo olo dope debata mangatoi hita. Ditiki na lehet manang nasolehet. Ditiki arsak nang las ni roha. Pangatoyo dia mai. Saluhut nai dang mardia ibar. Saluhut na pinamasa ni debata holan asa paulihok kita dui. Tunadenggan ay manupa tunadenggan do saluhut pabahenan ni debata. Dang lomo ni rohani debata mate julmai di bagasan hadusaonna. Ubahen say di paingot Tuhani marhite akkana masa di ngoluna. Jalahita pe sabuto madalan ni ngolutta manang naung sala manang nadang. Molotung sala mangalak kahita jalasanga di uhum debata alani dosatta mulak mahita tu debata. Amin.
Debata amanami na marhabang sa di banwa gidyang. Songon anakmu naong mga lehon nguluna, songoni mahupasahat ngolukku tuho, ay nunga salpu hagulapon, jalahupay may masinodang nasyan ho. Nunga dilehon ho sa datalenta di ngolukku, imamarhite ulaon dohot sude parkarejo aku. Paluas maahu marhobas di adopanmu, marhite ulauku, asa hupasangap ho. Sayang giat marhite ulaon naong pinasahat mon, marlipat gadda sa luhut asi-asi, dohot dengkan basam di bagasan ngolukku. Ay ido na pinangidom, naong niajarhon mo tuahu, marhite Kristus Jesus Tuhaku. Amen.